Regarde bien avant de boire, parce que c'est peut-être pas à ton goût, je sais pas. Bah quoi? Je comprends pas ce qu'il veut. T'es sûr ça te va? Je l'ai dit parce que si tu me fais un cul sec, là, on est dans la merde, j'imagine. Ah, mon Dieu! Il y a une petite bague tout au fond de la coupe. C'est trop mignon. Je vais tout m'épouser. Veux-tu devenir ma fiancée? Oui. Restez, voilà. Merci les amis, revenez. C'est super. Désolé, tu peux le garder hein, si ouais. Tu veux l'élever. J'ai une moustache. Voilà. Et voilà. Le beau Mario. Vous êtes le personnage. C'est pas compliqué. Et ça, c'est une reconversion. Hein, de toute façon, vous êtes drôle. Vous avez le talent. Ça colle. Voilà, plipit. Il manquerait peut-être le Luigi. Mais ça, je vais te dire, le Luigi, c'est pas son problème. Le personnage principal est trouvé. C'est lui. C'est lui. C'est Barthes. Il y a une information qui vient d'arriver. Thomas, en chair et en cheveux devant nous, a été élu l'homme le mieux coiffé à la télévision française. Bonjour debout, bonjour vivant, bonjour la banane, rassurez-vous, il est pané ou mal barré, celui qui pourra m'empêcher de chanter. Yeah. Alors, s'il vous plaît. Maïl a tout donné pour se hisser en tête de notre classement. On aime la longueur parfaite de sa coupe, le mouvement des boucles parfaitement maîtrisé et cet air de dandy élégamment assumé. Attendez, est-ce que je peux vous demander de vous faire un bisou? Allez, un petit. Un petit. Un petit. Tu m'as pas dit que t'avais couché avec Evie? Si, je te l'ai dit. Non, tu m'as pas dit. Si, je t'ai dit. Pourquoi? Mais tout le monde était au courant, sauf toi alors. Bah ouais, bah je suis la seule qui était pas au courant. C'est vrai que j'ai pas trop raconté que j'ai eu un flirt avec Evie parce que j'avais pas mis de revenir dessus et j'avais pas mis que ça fasse des histoires pour rien en fait. Ça y est, c'est passé, c'était. C'était une histoire sur Marseille. Quoi. Parce que c'était bien au moins. Non, mais c'est pas une soirée, oui, c'était très bien. Slatan, il va bien se faire.